March 29 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawng ngaitu le thazaang kan petu nan umnak cio ah nan dam lai tiah ka ruah. E tuzaan lai zongah thawngpang tete kan zohṭi ṭhan hna lai i pakhatnak phun ah kan zoh te dingmi cu nizaan Hakha khuachung ah thil a cangmi or thawngpang kan theimi sac ralhrang nih Hakha Laimi pathum an tha hna i an ruak atu tiang lak khawh a si lo timi thawngpang kha tuzan lei ah fiang do tein langhter khawh kan i zuam lai. The Chinland Information page ah nizaan ah tlawmpal ka chim bal cang i asinain detail kha ṭha tein ka langhter lo. Lai tuzan lei hi nizaan ah kan chim bang kha ka van pe chap ka van pe chap lai. Le Hakha CDM nih mah kong he pehtlai in cathanh statement an chuahmi zong kha langhter khawh ka van i zuam lai. Cun le Tidim peng Dimpi khua ah ralkap lu, lu duh lo ruangah a zammi pakhat hliam, hliamhma fak tuk a tuar timi thawngpang an theih. Chin Brotherhood chungtel, Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih Tidim peng ah mino ralkap tlak dingah An kawl hna i tlai ding ah an kal lio ah ralkap tlak duh lo ruangah thlalang ung in a zuang i a ke a pelh timi thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai, thil sining kan fianter te lai. Cun American ah siangpahrang kan herh lo, no kings tiah auh in minung minung tampi nih lam an zaw timi duhlonak an langhter timi thawng kan theih. American ram ah siangpahrang kan herh lo tiin American mipi cheukhat an au cang. A hung cu dah siangpahrang ah kan duh lo an ti i an au hnawh lam an zawh aw duh lo nan langhter timi kha tangle kan zoh te hna lai. Donald Trump hna si sual ma si lo timi kha tangle kan zoh te hna lai. Cun CDF KKG nih ralkap thar sawmnak tel in a biapi tukmi cathanh an chuah timi thawngpang kan theih i an cathanh chuahmi he pehtlai in le sawmnak an tuahmi pawl kong he pehtlai in tuzang lei ah pakhat hnu pakhat in ka van fianter lai ka langhter te lai. Asiahcun atu tiang kan YouTube channel subscribe pe nakin a thazang na kan pek lo ahcun thazang kan pek ve ding khan ka van i sawm chih hna. Alright, pakhat ah kan zoh hna lai. Nizaan ah thawngpang Hakha khua chungah a linsa tukmi kan theih. Cucu zeidah a si ti ahcun Laimi pathum Sac ralhrang nih ramtang ah kal na tim lio ah an tlaih hna i a hmun ah an thah beh hna timi kha thawngpang kan theih i kha kong he pehtlai in thawngpang fiang ngaingai kha zahan zan ah The Chinland Information cu ka van langhter lo. An thah ko hna, an thah hna lo timi kha fiang tein ka langhter kho lo. Zeiruang dah ka langhter lo ti ahcun nizan tiang ah sac ralhrang nih an thahmi hna kha zei kan ti la Hakha Hakha minung an si ko, Laimi an si ko timi kha fehternak pakhat hmanh um lo. An ruak hmuh a si rih lo. An hmanthlak ti pawl zong hmuh a si rih lo caah fehternak ka tuah kho lo. Asinain tuzing ah an chunglei pakhat nih an chung an chung an chungkhat kan ti lai maw? Hna nih an ka chawnh ning khan cu kanmah chung an si ko. Sac ralhrang nih hmanthlak an tarmi kha anmah an si ko. An angki le an bawngbi pawl zong kha anmah an si ko tiin chungkhar lei nih The Chinland Information sinah fianternak an tuah. Le fianternak kan mit in an ruak hin ka hmu lo. An ruak ka hmu lo ti tikah Hakha khua chungah an ruak umnak hmunhma ka thei lo, ka hmu lo. Cun an chungkhar zong nih an ruak zong kha an lak kho lo timi ka thawngpang kan theih i tu an lak kho cang lak kho cang timi ka thei lo. Atu ka chawn ti hna lo. Tu tu chun chun tiang lawng kha pehtlaihnak ka tuah hna kha chun tiang ah kha can lak kho lo. Pastor pawl nih sac ralhrang an ruak an va hal hna i nizan tiang kha cu an pe hna lo. Nizan tiang kha cu an ruak an lak kho hna lo. Kan tha cang kan tha cang hna an thi cang ti lawng kha an ra le hna. Le zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun tuzing tuzing ah cakuat ka hmuh i mah cakuat ka hmuhmi cu an chungkhat si. Kanmah chung an si. Ṭha tein online chawnbia na chimmi kha keimah nih fianternak ka van tuah. Kan kanmah chungkhat an si ko. An ruak ralhrang nih an tarmi kha an angki le an bawngbi pawl kan anmah bawngbi le angki si ko. Kanmah chung an si ko tiin khan chungkhat lei nih The Chinland Information sinah fianternak an tuah cang caah Chin mipi sinah anmah chungkhar bia charchan in keimah nih cu ka mit ka mit ka hmu hna lo caah an sin si lo ka thei lo maw ka ka thei lo le ka hngal lo cu ka chim ka duh lo i anmah chungkhar bia bia charchan in an thi cang ko anmah an si ko timi kha tuzan lei ah fehternak The Chin Information nih mipi sinah ka van tuah ve. Zei si poah ah tantakmi chungkhar an ngaihchiatnak Chin mipi nih hrawmpi hna usih timi kha chimchih ka van duh. Mah kong he pehtlai in Hakha CDF nih statement a cathanh an chuahmi kha kan van zoh hmasa hna lai i kan zoh hnu ah The Chin Information nih Chin mino zeitluk in dah tulio kan cawlcangh a herh timi kha ka van langhter chih te lai. CDF Hakha nih Hakha khuami pathum Hakha khuami an ti tikah anmah hi Hakha kokek cu an si lo. Cheukhat kha Thantlang peng an si. Le an khua tete kha ai khat cio lo i Hakha khua cu an si lo. Hakha khua chung i khuathar ah khua a sami an si timi belte cu thawngpang an si. Hakha kokek cu an si lo. Hakha a ummi an si timi tu kha an langhter. Ka van langhter chih duh. Hakha nih Hakha Hakha khuami minung pathum sac ralkap nih an thahmi hna kongah duhlonak cathanh an chuah ve timi kha Hakha CDF CDF Hakha nih an duhlonak cathanh an chuah statement an chuah timi kha si. Le CDF Hakha statement chuahmi kha kan van zoh tuah hna lai i kum thong hnih le kum 26 March 23 ni ah thli me thli methel thli methel an ti duh cu airgun si. Airgun cu vati pawl kahnak hi mu. Airgun caah scope pakhat he chungkhar kong ah khualeng ah a chuakmi Hakha khuami tlangval pathum hna cu ralhrang GTI sianginn tang sac ralkap sac ralhrang hluttaw chairman thar Pu Kawl Lian Thang inn pawng ah ralhrang nih an tlaih hna i upadi ning i biahalnak tuah lo i fak ngai in an vel i an thah hna timi kha anmah Hakha CDF cathanmi a lang. Cu pinah thah a tongmi hna ruak pawngah tim ciammam tein meithal chia in hmanthlak thlak hmanthlak le social media ah thlahpiak hna an thlahpiak hna hi sualnak a ngei lomi mi an sualnak a ngei lomi kha hriam hriamtlaimi bantukin thawngthanh an i zuam an i zuam i li thawngthanh in thil dik thup an i zuam timi fiang tein an langhter. Le ka le an catialmi kha Lai catialmi kha tlawmpal kha van tang pah i nan theithiam lai tin ka ruah. Sualnak ngei lomi sualnak ngei lo mipi cungah hi bantuk ningcang ningcang loin tuarsernak tuarsernak cu fakpi in kan dohkalh i sualnak a tuahtu hna cu biaceih an si lai tiah ralrinnak an pek hna. Hakha khuasami a bik in Hakha khuasami mipi a bik in mino hna zong nih ralhrang tlaihkhihnak le thongthat thahnawnnak chung in biatak tein i ralring ding le nanmah mino hrimhrim zong nih ralhrang hi nan do ve awk a si cang tiah theiternak an tuah chih hna. Nunnak liam i chungkhar hna caah an ngaihchiatnak an ngaihchiatpitnak zong an langhter chih hi a si. Le ka zong zeidah van langhter ka duh ti ahcun tunai khaka lei a van ṭial dan kha mipi nih nan van fiang lem lo a ruang cu an caṭial dan kha van khi a van i kal ngai i a hnok ngai kan ti la cu. Le nai an thahmi hna kong he pehtlai in van pe chap rih ko ning law March 24 chun ah khan tlaih hna. An tlaih hna i an tlaih hna hnu in an thawngpang zeihmanh theih a si ti lo i The Chinland Information sinah an tlaih hna ni ah khan Kalay Hakha lei cheukhat nih thawng ka thanh. Hakha minung Laimi pathum an tlaih hna. Zeiti dah an tuah hna lah timi kha zeiti kan thei lo an ti. Le keimah zong nih cun an thlah ṭhan te ko hna lah cu vei cycle he an tlaih hna caah khan an cycle he an check le si ko la cu ti phun in khan ka ruah. Hin ti tiang caan tong lai ti ka ruat lo. Dai te kum ko. Le ni zan March 28 ah khan thawngpang vil nin sa ngai i Hakha an tlaihmi hna an thah hna timi thawngpang kha theih a si. Le chim ka van duhmi cu zeidah a si tiah cun atu lio ah ralhrang an sual taktak cang. An sual taktak cang i mipi nih ṭih hna sehlaw CDF Hakha maw CNA maw or mipi ralkap sinah ṭang hna hlah seh tiin kha mipi zong an ṭhiphuaimi hna kha si khattelei ahcun. Le Hakha mipi a hlei in mipi mino zong kan ralring ngaingai a hau. Ralkap tlak kan duh ṭung lo i mu sac ralhrang lei ah ṭanh le ralkap tlak kan duh fun lo. Cun mipi ralkap le ṭuan kan duh fun lo ahcun nan himnak dingah zei ka ti lai rak i ralring timi kha Hakha CDF cathanh chuahmi he pehtlai in van pe chih ka duhmi a si. Ram caah tu lio ah kan mino tampi nih nunnak an pek cuahmah lio ah ralhrang tlaihnak menmen in ti kan lu chuah a herhmi kan kalnak ah a kan tlaih i a kan thahmi kha kan pam tuk ka ti. Kan pam tuk ka ti. Ka bia kha chiatnak ka lak piak hlang law ka chim tu na rak tlaih piak law. sac ralhrang mipi ralkap ah le kan lut fuam kan lut duh ṭung lo. Chin Chinland cozah pi nih mipi ralkap ṭhawnter dingah kan ram nih a herh cang caah a cawlcang cuahmah mi kong he pehtlai in thi ding kan soisel. Asinain atu ah ruahlo pi sac ralhrang hi bantukin kan Laimi an tlaih hna i sullam ngei lo bak in an thah hna timi thawng theih tiah lung a fak tuk. Le pa ka si ve ko ti hawi dang bantuk ka kut ke a tling ve ko. Kei cu na ti ko ahcun pa na sinak kha ram le miphun ca langhter ve timi kha tuzang lei ah The Chinland Information nih sawm kan duhmi hna a si. Cheukhat cu kan pa kan pa kan ti zurit ca lawng pa mi kan tam. Le atutan ka chimmi hi SSC ralhrang nih an thami hna kong he pehtlai in ka chim duhmi si loin mino tampi atutan thil a cangmi kong hi hmailei ah mino tampi cungah a tlung te dingmi thil si. Na inn in na chuak kho te la maw? Atu bantuk na duh poah in na inn chung in na chuah i na lu na chuah bantuk hin caan hi a van rau dih lai i SSC ralhrang zong hi a van stick thluahmah lai, an ciat thluahmah cang lai ca na inn chung in ti na duh poah na chuak kho te la maw? Hriamnam loin na inn chung na chuak kho te la maw? Na chuak ngam te la maw timi kha biahalnak cu a si. Atutan Hakha Hakha khua chungah cangmi thil hi Chin mipi fim a kan a kan chimtu thil si cu. Hakha CDF an si ah CDF dangdang CNA zong nih aw media kanmah zong nih kha Chin mipi SAC ralhrang an cawlcang le a dik ti lo caah nan umnak hmunhma nan luchuah khual nan tlawn kal khual nan tlawn ah siseh zei nan tuah paoh ah fimkhur tein le ralring tein rak cawlcang u mu rak i ralring u mu vanlawng hna hrang tuk he Zack Fighter Ṭhul hna nih duhnak pawl bom thlak he SAC ralhrang duhnak pawl a zammi tete zong an um cu lawng si loin an duhnak pawl an kal an vei caah thil ṭhalo nan cawh a tlung sual lai timi kong he pehtlai in thawngthanhnak tampi kan i ra tuah. A hlei in Hakha khua chungah a hlan ah ralhrang nih lampi an bawh hna i tangka hna hna phone an chut hna, cheukhat an tlaih hna, an vel hna timi thawngpang kan theih. Le kha vialte kha cutin te ralring kan pek cia cang hna i a tang rimi zong ah kan pek rih ko hna. A hlei te Chinland Information kan pek hna. Hakha CDF zong nih an pek hna thawng a ralringnak. Le Chin mipi Hakha khua chung ummi nan si ahcun fimkhur te ra um u a hlei ka ma Laimi. Ti kei cang ka tlai an ka tlai bal lo. Kei cang ka tong bal lo. Um ti hlah. Na ral an si. An dawtu minung an si lo, na ral an si. Na Chinram uk ai timtu, na biaknak hrawh ai timtu, Chin mipi minung ah kan rel lo tu ralhrang an si timi kan theih a hau. Chin mipi zei a kan rel lo tu le kan biaknak zei a kan rel lo tu, kan holh le kan ca zei a rel lo tu ralhrang an si. Cucaah an ṭha ngai ko rua tiin kom tuk hna hlah. An ṭha ngai ko rua ti an lam zaw tuk hlah. An ṭha ngai ko rua tiin um peng hlah. Chungkhar le chungkhar hmanh hi i theithiam lonak a um ahcun thinhung i aw le kaan siseh, kuttum mi siseh i zuan hnawh le i sik i vei caan a tampi a um. Chungkhar ai daw cu makmi nupi pasal nu le pa Falam he an si an el ahcun kan ral he kan ral kan ral a simi nih cun a kan dawt lai ti ruat hlah u ci. Na lam an phit hna lai. La tutan Hakha ah thong kan than mi kawn pi thong kan thei mi kawn pi tlai ngaih a chia timi hlan cu chim awk um lo. Le mah thil nih hin Chin mipi Laimi tampi Chin State Chinram ah ummi fim a kan chimtu thil pakhat ah cang seh timi chim kan van duhmi a si. Laimi tampi cu kan lungkhong tuk. Kan lungkhong tuk. Midang chimmi zei kan rel lo. Thei huaha ṭung lo ah thei tuk bantuk kan um. Ṭhawng huaha ṭung lo ah a ṭhawng tuk bantuk in kan um. Cak huaha ṭung lo ah cak tuk bantuk in kan um. Laimi nih kan ti kho cem mi cu raw ei lawng ah kan ṭhahnem. Raw ei ah kan raw ei ah khi kan ṭhawng cem. Raw ei ah khi kan cak cem Laimi cu. A dang thil ah cun miphun dang he tahchunh ding a si lo. Miphun dang cu pakhat le pakhat excuse an tuah ahcun an accept an cohlan. Kan nih Laimi cu pakhat cawnpiak ka thei ve ko, ka hngal ve ko ti kan hmang. Ale atu lio he nan ralkap CDF an si CNA an si santlai lo an si hmanh ah nan caah dawtnak he cathanh an chuahmi le statement an chuahmi cu caah kha Hakha mipi, Thantlang peng mipi ti Falam peng mipi hmundang ka dang rak i ralring u, fimkhur u. Kan umtu dan he a dik ti lo he, kan cawlcang nih a dik ti lo he, kan ram nih a kan kul tuk cang hi timi thawngthanhnak an tuahmi le statement an chuahmi hi zangfah tein The Chinland Information kan nawl hna zul kho rak i zuam u timi kha tuzan lei ah fak nawn te i duhsak duhsaknak kaupi he chim le phuan ka duhmi a si. Kan fuat hna caah si lo, kan dodal hna caah si lo. Kachin miphun an si, Kalay hritlai an si caah nan cu khua ahcun cucu a cang timi thawngpang thei in kan caah a har tuk. Cu khua cu an him, an thawngpang ṭha timi thawng kan theih ah khin kan i nuam. Nan thawngpang thihnak he pehtlai in siseh, hliamtuarnak he thawngpang in siseh, inn le lo rawk kong he pehtlai in thawngpang kan theih tikah ngaih a chia i lung a fak. Zeiti awk ṭha lo. Le thil Pathian nih maturity a kan pekmi ti, mah tein thil tuah khawhnak le ruah khawhnak le decision make like biakhiahnak tuah khawhnak ding a kan pekmi thluak hi hman in a zei poah hin kan fimkhur a hau timi kha chim ka van duh i Pathian nih Baibal ah rul bantukin va zirong a timi hi atu lio kan dirhmun he pehtlai in kan thluak kan thluak hi activate kan tuah i kan hman caan a cu kan hman caan a si timi zong kha chim ka van duhmi a si. Atutan ka chimmi kha atutan nunnak a liammi hna or SAC ralring nih an thahmi hna kong he pehtlai in chim ka duhmi kha si lem lo i mah thil a cangmi nih hin Chin mipi minung tampi hi fim rak kan cawnpiak selaw kan zul tawnmi lam rak kan zul ter hlah selaw midang kan ralkap hna bia ngaih duh lonak thinlung kan rak ngeimi vialte kha ngaih duhnak lungthin rak kan ngeiter selaw kan mit a var ko rua kan rak ti lio ah kan mit a ra cawmi kha rak kan kan mit rak kan var ta cang seh timi kha tuzan lai ka van chim duhmi si. Anyway, atutan SSC ralhrang nih an thahmi hna le nunnak a liammi khuanu khuapa cun chungkhar dihlak nan nan ngaihchiatnak The Chinland Information le Chin mipi nih kan hrawmpi hna timi tutan Hakha statement chuah Hakha CDF statement chuahmi le Hakha khua chungah a cangmi thil kong he pehtlai in ka chim khawh tawk siseh law thawngpang dang ah kan lut hna lai. Alright. Tidim peng Dimpi khua ah ralkap luh duh lo ruangah a zammi S mipi ralkap ṭuan duh lo ruangah a zammi pakhat hliam fak fakpi a tuar timi kha thawngpang kan theih. Le a konglam ka van theih tikah hin khattelei ahcun keimah zong khi ka ni ma chuak deuh, ka ngei dah cheu deuh, a chia deuh, ka lung dah fak deuh timi khi keimah te tu tiang biakhiahnak ah tuah kho lo. La thil sining a tanglei kan zoh phot hna la mu. Ni hna khi a van chuak pah. March 26 zan ah Tidim peng hrambunh PDF Zoland PDF Zoland cu Chin Brotherhood chungtel an si i atu Rakhan A he pehtlai mi a si mu. PDF Zoland cu ralkap thar kawl ding ah Dimpi khua an phan caah a zammi Dimpi khuami kham ngai paoh cu a phel ah hliamhma a tuar i a thisen tam tuk i a luang. Cucaah March 27 ni ah Tidim khuapi Pithusi sizung ah kuat a si tiah Dimpi khuami pakhat nih a chim. Zeiruang dah a ke cu a pelh, zeiruang dah hliam a tuar timi kha tanglei kan van zoh tuan hna lai. Atu kan zoh dingmi interesting cu si. Let's see that. Dimpi khua chungah PDF Zalang ralkap pawl an lut i March 26 zan suimilam 7 hrawng ah a si. An lu caan hi 7 hrawng ah a si. Rianṭuan an dih i mino pawl khuachung ah i pum in internet an hman lio a si. Motor pakhat khuachung a phan i mino pawl cu an an i ṭhek an an i ṭhek dih i an zam hna. Pu Zam Za Thang fapa Kokam Ngai paoh cu PDF Zoland pawl khuachung ah an lut tikah inn hmailei in chuak in zam awk a ṭhat lo caah thlalang awng in a zuang. PDF Zoland an ra phan a theih i an ka tlaih ralkap ah an ka luter sual ah ka sawm lai tiah phan tuknak ah thlalang awng in a zuang. Te thlalang awng in a zuang. A phel le phe kar a phe le phe karlak ah hliamhma pakhat a tuar i a thisen luan a cat ti lo. A taksa zong a rang a rang dih cang tikah March 27 ni ah Tidim Pithu Pitusi sizung ah an kalpi tiah Dimpi khuami pakhat nih a chim hi a si. Le a tanglei ah ka van zoh phat rih hna lai cun ka van langhter ti lai mu. Hliamhma tuarmi ko kamh ngai paoh cu kum 26 mi a si i a hliamhma hi a zual pa ngai ti a si. March 26 zan ah PDF Zoland nih Dimpi khuami minung paruk ralkap tlak ding in an kalpi kong cacawn nihnih ni ah Laitui khua i ngakchia pathum an tlaihmi hna he cun PDF Zoland nih mi pakua an tlaih hna an tlaih cang hna kong khuami hna sinin theih a si. Kan hnu cacawn nihnih March 24 ah an tlaih an tlaih an tlaihmi hna cu Pu Zin Seng in fapa tel in ngakchia pathum an si. Anmah cu Baptist Church area meeting kai ding in an sianginn kainak Aizawl in chikkhat an rak tlung an rak tlungmi an si. Laitu khua an tan i sianginn kainak le an kalnak an kalnak ah tlai an tong. Kum 13 kum 14 te lawng an si tiah an nulepa nih kum tling lo an si tiin kanmah kuttang te ah hin um rih ko hna seh tiin an hal ṭhan ko hna. Nain PDF Zoland nih PDF Zoland lei nih an kum tling tiang kanmah nih kan zohkhenh ko hna lai an ti tiah thil sining theitu tualchung mi pakhat nih a chim. Zomi Federal Union ZFU PDF Zoland nih Zongam chung ummi kum tling cangmi paoh nih kum thum chung ralkap nan tuan hrimhrim lai tiah kan hnu March 24 ni ah thawngthanhnak an tuah hnu ah Laitu khuami mino 12 le Muizawl khuami ngakchia pathum an tlaih hna tiah theih a si. March 25 zanglei suimilam 2 hrawng ah Tidim peng Laitu khuami minung 600 leng nih PDF Zoland nih an tlaihmi hna minung 12 cu thlah piak ṭhan ding in duhlonak an langhter kha a si. Leka zawn ah hin point pahnih van lak duhmi ka ngei i pakhatnak ah Mizoram ah sian a kai zongah atu lio kan ram kan Laitlang kan Chinram dirhmun he pehtlai i chikkhat na va tlun i an hmuh ahcun na luat lo tinak si. Atu tan an tlaihmi hna zong hi zei bantuk phu dah an si ti ahcun Mizoram ah siang kai. Mizoram ah siang kai ko nain an nu le pa an va tlawn hna i siangkhar karlak ah an va kal. An kum a tling lo, kum tling lo kan sia kan tlai bala lo ti an ruah i an khua an va kal tikah Zoland pawl nih thawngpang ah an thei kan ti la maw? An kal hna i an va tlai hna ti kha si. Le an nu le pa nih an kum tling lo, kum 13, kum 14 minung lawng a si caah kan sinah um rih ko hna seh tiin an nu le pa nih an chim ko hna. Nain PDF Zoland nih kanmah nih kan zohkhenh ko hna la, kan zohkhenh kho ve ko hna, nan pekmi tirawl cu kan pek khawh ve ko hna tiin an kalpi hna ti kha si. Le Mizoram ah siangkaimi zong atu i Laitlang lei ah Chinram le na lu ahcun tlaih na si la timi kha tuzan le thanchih ka duh hna i kum tling lo ka si tiang ah ti lo ka na phan hnu ahcun rak rak atu lio ahcun Zoland an si ah zei an si ah tlaihkhihnak kalpi peng kha a si timi kha tuzan le ah va chim ci le va langhter chih ka duhmi a si. Le mah kong he pehtlai tu Chinland information hi chim khomi ka ngei lo. Asinain ka zawn te ah Zoland nan si ah, CB nan si ah, CC nan si ah kum tling lo ngakchia tiang tlai hin cu upadi he zong a kalmi si, ai daw cangmi thil zong si lo. Kum 13 minung hna cu atu lio ah an fim maw an hrut maw khi ti awk khi an um. Le an taksa zong nih a cel la lo tiin ka ruah. Le chim ka duhmi cu a Chinland Council pi zong nih kum 16 in a cung kum 30 le kum ah karlak an ti. Khakha cu kum 16 kha cu minung pa minung ah cun an tling pa cang ko. Vawlei cung upadi ning cun kum 18 tiang cunglei khi minung ah minung cazin ah tel an si. Kum 18 a tling lomi kha cu minung cazin ah an tling an tling rih lo. Minung an tling rih lo kan ti la cu. Minung an tling rih lo. Le kum 18 minung hmanh kum 16 le 18 karlak hmanh minung an tlin lo ahcun kum 13 le 14 hna va tlai kha cu CC kan si ah CB kan si ah ṭhing hna usih ti ka duh. Mipi he fak tuk in an lungthin kan fater sual ahcun mipi ralkap dawh lichim aw ten cu fa a min chia ve ko la cu lam tam ve pit ve lai. Cucaah mipi he zeitik paoh ah withdraw kan kalpi khawhnak ding ah thil sining hi ṭha te zoh hna usih timi kha tuzaan ah chimchih ka van duh. Atu lio ah kan ram nih ralkap a herh, mipi nih theih seh. Kan mipi nih ralkap thazaang an herh, mipi nih theih seh. Asinain ralkap thazaang a herhnak zawn te ah khan dawcang thil hi a kal ning tein kalpi si law cawlcang hi a ṭha. Kum tling lo ti tikah 16 a cunglei hna khi cu hei theihthiam a si. Kum 13 minung hna, kum 14 minung hna Zoland bantuk an tlaih hna ve timi cu kei cu ka cohlan bak lo. Nai zong ah CC lei nih kum 14 minung an tlaih hna timi thong ka theih online chung zong ka chim cang. Le kum 14 tang kum 15 tanglei hin cu i tong lo in um hna sehlaw a ṭha tiin ka ruah. Kum 14 kum 15 an si zongah kan headquarter ah kan zohkhenh ko hna lai mi cu timi ruahnak zong kha ka cohlan lem lo. An ngakchia tuk lumam. Kum 16 in a cunglei hna an si ah cun theihthiam a si. Kan ram nih capei har cu nan kalpi cang cu kalpi ding si ko. Kum 16 a cunglei cu. Asinain kum CC le bang cu Chinland Council statement cathanh a chuahmi ah nawl a chuahmi le upadi a sermi ah a tel lomi si. Kum 14 minung pawl kha le CC kan sia CB kan sia hin te tiang cu luan hlah usih. Mipi hmai kan ke le kan ke kan i chu sual lai i. zei ka ti la kanmah le kanmah karlak mipi le mipi ralkap karlak kan mual a phau tuk sual lai. Mipi hna nih duhlonak hna an langhter sual ahcun rianṭuan rianṭuantu ca zongah lam tampi a pit lai. Zoland pawl le bang cu Laitui minung nih duhlonak an langhter cang. Video ah nan hmuh dih. Hi bantuk hi Hakha peng ah Thantlang peng ah a can ve sual ahcun pengtlang dang nih a kan nihsawh tuk lai. Pengtlang dang ti tikah van tuak la Hakha le Thantlang cu lihchim lo tein kanmah Chinram ahcun minung tam lei pawl tam zong an tam. Cun dothlennak zong ah a ṭhawngmi an si ti ko selaw a dang pengtlang nih kha phun dang ka ruat hlang law Hakha Thantlang Hakha peng cu Thantlang peng cu a ṭhawng. Le Hakha peng mipi le Thantlang peng mipi nih an duh lonak an langhter suai i kum 16 i a cung le an tlaih hna rua duh nan langhter ah ka langhter ko hna seh ka khir lo. Asinain kum 14 kum 13 mino hna an tlaih hna i an kalpi hna ruangah mipi Hakha peng Thantlang peng mipi nih duh lonak an langhter ah kha cun kha cu cu mipi ralkap sual ka phawt. Kum 16 i a cunglei nan tlaih hna i nan tlaih hna ruangah mipi nih duh lonak an langhter ahcun kha cu mipi lei ka cohlan lo. Asinain kum 14, kum 13, kum 15 tete nan tlaih hna ruang mipi nih duh lonak an langhtermi kha cu mipi ka ṭanh hna timi kha tuzaan le ah van chim chih ka duhmi a si. The Chinland Information cu midang duhnak ding in le midang nih uar ding phun in bia chim ka huam lo. A sining tein ka thil kalpi ding si. Mitlai kong he pehtlai in upadi nan suaimi, statement cathanh nan chuahmi, The Chinland Information a ṭha tein ka zoh dih. Tette zong ka ngei dih, evidence zong ka ngei dih. Mah kong ah The Chinland Information na pal nang ka ti kho lo. Tette ka ngeimi le ṭha tein nanmah lila nih dan nan suaimi kha keimah nih ka zul ve bantukin kum 16 i a cung nan ti ka cohlan ka zulh. Nain kum 16 kum 16 i a tanglei nan kalpi ah kha nanmah nih nan suaimi le nanmah nih upadi aw dan nan suaimi ti nanmah nih statement nan chuahmi lila khan nanmah nih nawl nan buar tinak si. Nan tuahmi lila khan nanmah nih nawl nan buar. Nanmah lila nih nawl nan buar ahcun a hong ni cu dah nanmah cu ana zum hna lai i ana dirkamh hna lai. Khakha kan tuak ve a hau timi kha tuzang le ah fak nawn tein chim ka van duhmi a si. Mino hna zong kum 16 a cung simi cu ka ram ka khua mino mino nih an ṭuan cio ko, ka ram mino nih an ṭuan cio ko, ka ṭuan ve la, ka tlaih ve la timi lungthin zong ngei hna usih. Au chawm le hruai chawm ramca rian ṭuan duh lo ruang hna thlalang ong i thlalang ong in thlalang ong hmanh a zuang ngammi pa cu a pa bak tinak si cu. A sang bakmi thlalang ong bak in a zuang cu mu. He jumped from window kan ti la cu window thlalang um bak i a zuannak a ke phel ko cu. A ke pakhat kha thlalang zuang la cu training kai seh. Tluk a pa min cu ralhrang zei ah dah tha kho lai maw khatiang kha si. Cucaah ralchiat tuk ruangah kan ti la maw ram dawtnak lungthin ngei ngei lo ruang i thlalang thlalang ong cong hna zuang hei ti phun hi ke vai hrok ke cu ke cu vai hrok ko ka ti a puai ka ti lo. Nan kum nan kum nih le A zatok bak si cu kum 20 le kum 5 le kum 20 le kum 6. Pa ka si ve. Zuri rung au khuangmi pawl nih ralkap ṭuan duh lo thlalang ung hna kan zuan i kan ke a el a el ka cu kan ke kan ke lawng si loin a dang zong kha tlawmpal cu i ṭhi par ko seh ti kha tuzang le van chim ka duhmi a si. Ka piat piat tata bia chim kha kaa tim le ka kalpi mi a si. Hruaitu an si, hruaimi an si, mipi an si, ralkap an si, a simi cu a sining kalpi kha a ṭha. Timi kha van chim chih ka duhmi a si. RI si cu dang ka lut hna lai. Atu kan ruah dingmi cu siangpahrang pa kong kan ceih hna lai. American American siangpahrang Donald Trump cu American mipi zei ka ti lai state kan ti lai maw state 50 bak nih an soisel cang. State 50 bak nih Donald Trump cu an soisel cang. Zei bantuk kong dah an soisel kan zoh hna lai maw? A tlangtar phun a kalmi cu American ah siangpahrang kan herh lo ti si. American ah siangpahrang kan herh lo bantuk i Chinram ah siangpahrang kan herh ve lo. Hruaitu ṭha kan herh. Uktu kan herh ve lo. No king ti si. King timi a tanglei kan van hrilhfiah te hna lai. Lai thil sining kan zoh hna lai. Kum thong le kum 26 March 28 ni ah American ram chung nizan ah si maw American ram chung state 50 in khuapi 3200 leng nih President Donald Trump nih attempt pahnihnak ah uknak a kalpi ning kongah duhlonak an langhter. Minung 3200 hrawng nih Donald Trump atu le a cawlcang ning le American ram a uk ning kha an duhlonak an langhter timi kha ka zawn te ah pakhatnak ah van zoh kan hmu khomi si. Tutan cu American tuanbia ah thahnawnnak um loin duhlonak langhternak ngan bik a si lai tiah ruah a si. Atutan mipi 3200 nih duhlonak an langhtermi American ram ah thahnawnnak le tlaihkhin am lo duhlonak an langhter a voikhatnak si timi kha kalay nih an van fianter duhmi le an langhtermi a si. Zeiruangah duhlonak an langhter timi kha kan van zoh tu hna lai. Duhlonak an langhternak ruang President Trump cu siangpahrang bantuk in a cawlcang. Donald Trump cu he acts like a king kan ti la cu Mirang cu he acts like a king siangpahrang bantuk in a cawlcang ti si. Le phunghrampi phunghrampi loan in rian a ṭuan tiah duhlonak a langhtermi hna nih an aupi. Ka zawn te ah hin phunghrampi loan in amah duh nih a cawlcang ti America mipi nih an mawhchiatmi hi an palh maw tiah cun ka zawn te an palh lo. Zeiruang dah an palh lo tiah cun American mipi lung zei ka ti la ṭha tein chimchawnnak um loin kan ti la maw hruaitu dihlak si loin cheukhat a kut tangah ummi pawl he zong biakhiahnak le biaruahnak an ngei i Iran an ka timi kha thawngpang kan theimi si. Le Donald Trump cawlcang ning hi thil dik a si ko ahkhan cun Chinram zongah hihi a herh tak ve mi si. Hruaitu an si, hruaitu nih cun kan hruaimi minung duhlo tuk in an cawlcang zong kha i hrial a hau. Tikah pa chi awk, pa chi lo awk a ṭhami thil cu pa chi, pa chi lo awk ṭha lomi thil cu pa ding si ko. Na hi zawn te hin cu kan i ṭhin deuh a hau. Hi zawn te cu pa lo awk ṭha ko timi cu ngol a ṭha. Le ka cun American mipi nih cu Donald Trump hi a chiatnak le a mawhchiat. Ka zawn te ah keimah nih van chim ka duh ve mi cu Donald Trump nih a tuahmi cu American ram ca le American ram American mipi nih an herhmi thil a tuah timi kha van langhter chih ka duh ve. Donald Trump a tuah mipi 320 nih an soisel, eh, 3200 nih an soisel. Mipi nih cun kanmah nawl kanmah tel loin Donald Trump nih rian ṭuan tiin duhlonak an langhter. Asinain Donald Trump nih mipi kha mah bia hi va ruah a tuahmi thil hi va ruah hna sehlaw duh hna hlah sehlaw America ram ah zei thil dah a tlung kho timi kha kan an fian ve hau an fiang ve lo mipi nih. Atu Donald Trump le Israel nih Iran an domi cu anmah American ram himnak ca a si. Piatten chim ahcun American le Israel ram a himnak ding ca a si. Vawleipi a himnak ding ca a si. Zei ruangah a ruang ka vun fianter lai. Israel le America nih Iran an domi hi Iran mipi an dawt tuk hna caah le Iran khua an khuapi an dawt tuk caah a si lo cu. Iran nih nuclear bomb a ser thluahmah. Nuclear bomb a ser i Iran cu IS an si i Muslim miphun an si. Khrihfa a kan that pengtu le vawleicung kili ah buainak sertu miphun le ram an si. An si tikah Donald Trump nih atutan an cawlcang ning hi an lam a phit hna lo ahcun nuclear bomb tlamtling te an ser khawh ahcun zeitik ah dah an kah lai timi ahohmanh nih kan thei lo cu. A duh caan ah nuclear bomb minung hmanh minung hmanh a duh caan ah a hong bak an tenh hna cu IS pawl Muslim pawl nih Pathian a ser ko mi minung hmanh an hong tenh hna an duh poah in an ti hna. I nuclear bomb van ngei selaw American ram a duh caan ah ka kho. Israel ram a duh caan ah ka kho. Ukraine ti Australia, Denmark, Norway or etc. Ramdang a duh caan ah IS nih sorry Iran nih a ka kho. Iran an biaknak cu nan thei bantuk an biaknak le an zumnak cu minung pakhat that ahcun vanram kai. Khakha na cawnpiak ning si. Muslim pawl na cawnpiak ning cu minung pakhat that ahcun vanram kai kha si. Minung tha kha ni ca cu vanram kai kha si. Minung tha kha an nunnak sacrifice an tuah i an Pathian a cohlan timi kha anmah nunnak pek loin ti midang thisen pek in vanram ka kha vanram kai kha an nih an cawnpiak ning le an kalpi dan si. Le Donald Trump nih America ah American mipi cungah a tlung kho te dingmi le American ram a hrawk kho te dingmi thil kha a ra te dingmi future ti a hmu cia caah a tuahmi si. American mipi nih an dodalmi zawn te hin ke cu ka pom lo. Asinain hruaitu an si tikah hruaitu zong nih hruaimi cungah duhning in cawlcang kha cu i tim ve lo ding. Thil hi zohthiam a herh. Mipi zong nih hruaitu nih cun mipi duhnak lawng kalpi ding si lo i mipi duhmi nakin mipi nih an herhmi le cun kan ram nih a herhmi kha kalpi ding si. Pathian zong nih kan duhmi poah a kan pe lo i kan herhmi tu a kan pek. Hruaitu zong nih mipi Chinram huap in siseh, vawleipi huap in siseh, hruaitu zong nih hruaimi duhmi zul caan a um. Asinain hi zawn te hin cu ka zual piak hna cu ka ram ca ṭih a nung kho, ka mipi ca ṭih a nung kho timi zei ka ti la thlendan thiamnak kan ngeih ahcun kha zawn te ah khan hruaitu dik kan tlinnak cu si. Hruaitu dik si ruang hruaitu ka si ti phanh i duhmi pawl cawlcang mipi duhnak pawl kalpi kha nga lo. Mipi zong nih hruaitu cu mipi ca pe nan ṭuan cu nan ti men lai. Ralkap cu mipi ca cu nan ṭuan mi lai. Nan duh Chin mipi nan duhning pawl um u si law kan Chinram hi a tlau dih lai. Kan hawl kan ca kan biaknak tlau dih lai. Chin mipi zong nih tha American mipi thil tuahmi hi ṭha tein kan ruat chih ve a hau. Kan Chinram ah a cang cu mami a si timi kha van pe chih ka duh. Okay, a tanglei kan pe chap hna lai. Um, atun atiang ka rel cang i um, immigration agents pawl cawlcang ning in a thimi hna an rak ummi kha an lung a tling lo. A liamcia zarli lio ah Iran he an i donak i hi ngol cang seh tiah an hal hna. Gasoline, gasoline le eiding man van a kai tuk ruangah duhlonak an langhter chih. Atutan duhlonak an langhtermi zei pipa silo cu American le Iran le an ka ruangah American agency cheukhat an thi ti. Cun eiding tirawl a man a kai. Kha pawl kha cu a kal caan um ding si. Ram kha le ram khan an ka an ka lo hmanh ah an do lo zongah ei man ti pawl cu kai caan um ko cu thil man ti pawl cu kai caan um ko cu a ṭhu san lomi thil si. America mipi nih cu freedom kan duh ti le America nih freedom kampi an kalpinak cu sualnak lawng te si. Nu le nu an um, nu le nu sex an hmang. Pa le pa an um, pa le pa sex an hmang. Mah tein right human right Pathian freedom a kan pek mi si. America tiin an kalpi. Pistol hna duhmi pawl nih cawk khawh si. Mah na cawkmi pistol kha zei ca dah si? Pakhat le pakhat thanak an hman. Kha si. American ram cu freedom an duh tuk nak ah le freedom an kalpi tuk nak ah dawh khi thil tampi an ram a hrawtu a chuak cu. In God we trust an ti. In God we trust timi cu Pathian Pathian kan i bochan ti khi a tawinak i Laiholh in cu van chim ko selaw a tling Laiholh in cu a tling tuk lo. Mirang cu in God we trust kan zum kan bochan an ti. An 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 tarmi American ram caah an tarmi pi le an cawlcang ning a dik ve lo cu mipi zong. Ka chim ka duhmi cu atutan American mipi nih Donald Trump cawlcang ning le a tuahmi kong he pehtlai in soisel an soiselmi le an dodalmi keimah nih cu ka pom thlu lo timi kha tuzan le van langhter ka duhmi a si. Le kha kha vial kha an duh lo duh lo nan langhtermi kong cu kan chim khawh tuk seh a sau pah le a tanglei ah a donghnak kan kal hna lai. CDF KKG nih ralkap thar sawmnak tel in a biapi tukmi cathanh an chuah timi kha kan theih. Le anmah nih cathanh an chuah ning kha kan van rel lai i dihlak si loin cio hrawng sau pah caah khan nihin March 29 ni ah CDF KKG nih an cathanh an chuah. An cathanh chuahmi ah a tanglei bantuk in an van langhter. Chinland Defense Force Kale Kabo Kale Kabo Kangkaw CDF KKG a voi hnihnak tonpumnak ah General Conference cun March ni 11 in 13 kum thong le kum 26 tiang CDF KKG nih an ukmi hmunhma pakhat ah tuah a si. Cu tonpumnak ah Central Committee chungtel 100 leng, ralkap bu pasarih in aiawhtu, zatlang bu aiawhtu le zohfeltu hna an i tel kho, an i tel kho tiah an langhter. Pau dothlennak kum nga chungah CDF KKG in ralkap nu he pa nu he pa he 92 nih an nunnak an pek cang kong le hliamhma tuarmi dihlak ke le ke a sungmi hna tel in 200 leng an si kong le cu kong cu kum nga chung dothlennak ah nunnak petu Mar Mardi vialte le an pumcheu a petu vialte cungah an lunglawmnak an lung an lunglawmnak le upatnak an langhter chap. A puai linak ahcun Kale Kabaw Gangaw peng ah a ummi kum tling cangmi vialte nih ralkap uknak hlo dih in kan tuah cuahmahmi mipi dothlennak hi khuarang in kan lim khawhnak hnga ralkap rian ah i tel ve ding zongah forhfialnak an tuah an tuah hi a si. CDF KKG nih dothlennak ah ralkap phungning he i lungrualnak a duh zungzalmi an si. Ralkap bu pakhat le pakhat karlak ah ruahnak i dannak le thisen chuahnak a duhmi kan si hrimhrim lo. A khatmi kan ral sac ralhrang do le taih khawhnak ding caah mipi ralkap phu vialte kan lung kha lungrual tein karhlan i i zuam ding ti ti zong in forhfialnak an langhter chap. CDF KKG nih hin Spring Revolution an thawkka in nihin tiangah sac ralhrang a dotu zei bantuk phu paoh he rian kan ṭuanṭi kho. Hmailei zongah tinhmi a khatmi ralkap phu hna he rianṭuanṭi dingah timhcia tein kan um zungzal ko tiah ti zong in an langhter chap. Kale Gangaw, Kale Kabaw Gangaw ah a ummi mipi hna le ram pumpi mipi hna zong nih dothlennak ah nunnak a pe cangmi hna thisen ruatchih in kan dothlennak nih a tinmi kha pehzul in te, pehzul tein kan ṭuan khawhnak hna la hna lai biakamnak he kan ṭuanmi mipi dothlennak liamhang hi dirkamh le bawmchan peng ding in kan i forh kan i forh hna tiah a donghnak ah langhter hi a si. Le ka zong cathanh chuahmi zeidah va chim ka duh tiah cun an a tim cemmi cu zeidang si lo i mino mino tampi ramca tha zong chuah cio ding kha si. Le nang ramca rian na ṭuan la maw ṭuan lo timi cu hohmah nih kan chim keimah nih cun forhfialnak kan tuah kho hna lo. Nan duh le lut o, nan duh lut hlah u. Le ramca ah mino na si ve ko ṭung i na mino hawi nih rian an ṭuan ve ko. I teinak kan hmuh tikah kan ram ah khi na um na um ngam te la maw? Na siarem te ko la maw? Naa nuam te ko la maw? Na innpa chakthlang, na khua mino, na Chin mino, na Lai hawi nih nunnak an pek cuahmah lio ah nang na ram ah kir in nuam tein midang na khua mino nih nunnak an pekmi thisen cungah khuasak le um kha na siarem te ko la maw timi kha ka bia halnak si. Khakha nangmah te rak tuak ko mino simi nih kha vial kha tuzaan kan ruak khom si selaw thaizing tu ah thawngpang tu kan than ṭhan te hna lai. Ave God bless you all.